Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:47. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes ika-24 na sa bulan sang Marso tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa sining Martes nga adlaw? Kabayuntang ang halos kalabanan oks lang. Kag wala lang sa mga sablag-bla sa ikayong lawas. Kabayuntang yara lang sa tagsa ka mga puluyan ang wala mga obligasyon sa sining adlaw bangod sang pagpamahog ni COVID-19. Kabay pa matapos-tapos na ning. Yari na kita sa ikaduhang simana sang naglapuyot ining COVID-19. Inop na kita sa kinandan upod ang mga report sa aton sining nga mga action reporters. Handa na sa pag-file sa ilan na tipon nga mga balita. Iniyo na mabatian sa diri gilamang madugay. Mga sunod-sunod nga mga informasyon ang aton sining pagdalon. Lamang may sayra ninyo ang nagakalanabo diri sa palibot sang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag. Bantayan ang mga balita karon dugay-dugay upod ang aton sining nga mga action reporters kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ginabi-abit ang aton sining nga mga kaaksyon via Facebook Live. Ipadala lang inyo sining nga mga mensahe. Mga informasyon dira nga masagap ninyo kay tinguan tang nga ma-follow up inatanan pagi sa Aksyon Radio Facebook Live.
Kag sa aton sining nga website sa www.actionradiobacolod.com.ph. Sa kinandan ako ang inyo ka-aksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa mga alkalde sa Negros Occidental ginsapol ni Gob Lacson angot sa COVID-19. Probinsya may yara 10,454 ka mga POMs kag 92 naman ka mga POIs. Damo-damo ba? Kabay pang wala lang sa magpositive diya. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, cargo vessel nga may travel history sa China natala na nga diskarga sang semento sa Bridco Port. Lain man tong nakaligad, lain man ni subong. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. BCPO Director Colonel Henry Binyas nagpasalamat sa mga netizens nga naghatag pagkaon kag tubig sa mga kapulisan nga nagapatigayon sang check-up operations sa mga boundaries sang syudad. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Brian Morden. Follow-up ini may kang tanan sa Barangay Kagawad nga ginluthang kahapon sa Barangay Pontevedra, sa Banwa sang Pontevedra. Ginausisa pa sang PNP kung may kang tanan sa illegal nga droga. Samtang sa balita naman sa patrol, padayon nga naglighot diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa pag-check sa mga checkpoints nga gina-implementar sa aton sining nga mga kapulisan. Kag no face, no entry ho sa Banwa sang Murcia, ginapatuman mga kaaksyon. Ay, kasadya na. Kung wala ka to face mask, hindi ka lang magsulod to sa Murcia, kaya hindi ka to magpasudlon. Ay, dapat gid may yara kita na tabon sa aton sining ilong. Samtang sa balita naman sa Special Assignments Operations ang PDEA sa bilog nga riyon, limitado bangod sa COVID-19, gintalana nga mga aktibidad kansilado, samtang pila ka mga agent ginpaidalom sa quarantine. Sa balita naman sa out of town, mga report sa aton sining mga action reporters sa siyudad sang Cadiz, 13 ka mga persona na dakpan sa curfew kagabi, ginrelease na kaina sang aga. Samtang sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, sa siyudad sang Sagay, base may time karon si Aksyon Tomon 40, maka-report ini siya. Samtang sa siyudad naman sang Cadiz, ini may kang tanan sa update sa COVID-19, mga POMs to, 757 ho, kag napulo ka mga POI sa siyudad sang San Carlos. Samtang sa Central Negros naman sa siyudad sang La Carlota, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, hugot ang pagbantay sang 14 ka mga barangay sa ila pag-checkpoint sa pag-monitor sang COVID-19 sa siyudad sang La Carlota. Sa siyudad naman sang Sipalay, igabalita ni Aksyon Nonoy de la Cruz, kapit ginpanglaboho, isang nakaangkon sa madamo nga kapilasan sa siyudad sang Sipalay.
Balita naman sa kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center, mga balita nasyonal. Pagkor nagpagwas ang 12 bilyones pesos nga bulig kampanya sa gobyerno batok sa COVID-19. Pagdeklara sang unilateral ceasefire ginrekomendar ni CPP Founding Chair Juma Sison. Kag update sa COVID-19 hibaloon ta sa dili lamang madugay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay mahina ang kalaban samtang nagatimo-timo ng halos kalabanan ngayara sa ilatag sa mga puluyan. Kaming bala sa pagdala sa mga balita samtang pahunay-hunay ang halos kalabanan nga mga kaaksyon ta. Importantiste di polls lang kita sa sulod sang puluyan, kadamo sa mga bratada sa sulod sang puluyan ta. Ang wala malimpyuhan ta. Ang wala madagnasan ta. Amo man lang yung tsansa mo. But before sina mga kaaksyon, diri kita na sa resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o KDSTL sa siring adlaw sang Martes, ika-24 sa bulan sang Marso tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 31 kag 12, liwat 31 and 12. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran.
parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa naglain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:05 na nga oras, 12:05 na mga kaaksyon. Saway pa magka-timo-timo da, pag timo-timo na, para siguradong sigurado daog na kita, no? Di ta pagpasugtan si COVID-19 nga maglaslas padri sa aton, mansig masunoron kita, mga kaaksyon kunanong advice sang Departamento sa Ikayong Lawas. Amo na importante, no? Pero sa imo nga pag-ehersisyo, mga kaaksyon, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion ta ang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule na tinlo ini sang imo nga dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imo nga atay. Ini man na nagabulig panubos ang imo blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag-DTX 500 capsule na kamo. Mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag sarang man mabakal na online, kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 12:06 sa aton oras. Kadtuan ta ng mga balita nasyonal gikan sa News Center. Upod kay Aksyon Dorel Cabato, ini may kang tanan sa pagkor nagpagwas ang 12 bilyones pesos nga bulig sa kampanya sang gobyerno batok sa COVID-19.
Kag pagdeklara sang unilateral ceasefire ginrekomendar ni CPP NP founding chairman Joma Sison. Dapat lang ceasefire anay. Kaya mo na ning kinagual sang bugos nga kalibutan ho. Kita magsali pag sinambuton, sambunotay da, kag lutanganay da, kung ano pa da, busanay man. Pagpahuway anay sa banga, kag magpalumot. Para nga may importante da, nga pagbutwa ninyo, mayara kamo nga, kuwaon nga mayo. Ha? Plus ang mga COVID-19 patient maki-update ta karon na. Ubod gi aksyon Dorel Cabato. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Doors mayod to. Yes, Action Rex, may udto kag sa ato naman nga mga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Sa karon nagpain ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o kon PAGCOR sang 12 bilyones pesos nga cash dividends sa National Treasury agud sa luon ang epekto sa ekonomiya sang pungsod sa nga coronavirus disease 2019 o kon ang COVID-19. Suno kay PAGCOR Chairman kag CEO Andrea Domingo, ang mga balor ang mas dako sang 44.74% ikumpara sa nasaan nga Republic Act 7656 sa diin ginmanduan ang mga government-owned and controlled corporations kaangay sang PAGCOR nga mag-remit sang 50% sang income sini sa gobyerno. Tewag luwas sa 12 billion pesos karon nga cash dividends ang PAGCOR. Ang nauna naman nga nagdonar sa kabilugan nga 2.5 bilyones pesos sa national government bilang bulig nga tapnaon ang paglaptas sang COVID-19 diri sa Pilipinas. Samtang sa iban nga balita national, ginarekomendar na sa karon ni CPP Founding Chair kag Chief Political Consultant Joma Sison sa negotiating panel sa National Democratic Front of the Philippines so kon NDFP ang posibilidad nga pag-issue sang unilateral ceasefire declaration. Ini bilang sabat sa panawagan ni UN Secretary General Antonio Guterres para sa global ceasefire kadungan sa pagbato sang kalibutan sining COVID-19 pandemic. Suno kay Sison, ipauntat anay nila ang paglansar sang opensiba. Tigin pahayag man Sison nga may kaugalingon na nga tikang NDFP sa ila revolutionary forces kung sa diin nabisuhan kag na-train na ang mga ini agud makalikaw man sa balatian. Sa tunga sang ceasefire, ginpahag ni Sison nga magapabilin nga alerto sa gihapon ang New People's Army kag nakahanda sa self-defense sa anuman nga pagpangatake nga posible himuon sa pwersa sang gobyerno. Dugang pa rin ni Sison nga wala ginbaton sang CPP ang deklarasyon nga unilateral ceasefire ni Presidente Rodrigo Duterte sa Marso 15, bawod nagapadayon man sa gihapon ang opensiba, ginaligar opensiba, pagpamomba, pag-abduct, kag red tagging campaign sa AFP, kag PNP sa ila kuno nga hanay. Samtang ma-update kita subong sa ining nagkalamatay global death toll sa COVID-19, kay man sa karon naglabot na sa 381,649 ang positibo nga kaso sa bugos nga kalibutan. Ang nagkalamatay diri 16,558 sa din Action Rex, 6,077 gidi ang naghalin sa Italy. Ang mga naka-recover naman, naglambot sa karon sa 102,429. Diri sa Pilipinas, sa pinaka-latest nga update kay ina, mga alas 9 sang aga, ginpagawa sa Department of Health, ang kaso diri sa Pilipinas sa karon naglambot na sa 501 ka mga positibo nga kaso. Ang naka-recover naman, ang naglambot sa 19, samtang ang nagkalamatay 33 na diri sa Pilipinas. Update kag balita nagikan sa News Center. Pila to ganing latest sa Pilipinas, Doors? 501 ang positive grabe, cases. no? Gasaka kadadlaw. Yes, actually. Kagabi, 462. Gulpi lang nag-501. Duka, hindi ba sila nga duha-duha ang sakaw, isa-isa? Gulpiada. Gulpiada lang. Tapos, ang nagkalamatay is 33. Yes. Ang mga naka-recover na? 19 na. Yes. So, kabay pa nga pa dahil lang pag-recover, Action Rex. Kaga,
Tani mas malapaw. Tani, mas way na tani, mga additional lang mga kondra lang na astaw. Gani man. Di pa dahil na to sa Tapuson tanan ni pamamuyo. kay tama na ka budlay. Damo na Damo apektado. na apektado. Damo, Sige lang, damo sige na lang. apektado. Gani man. Kapait no? Kapait daw, aso ba? Tisiga. Oh. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Donald Cabato. Una sa balita na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Donel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Daw nagayuhom ako, isa lang ko Daw nagayuhom ako nga isa lang ko. Sige lang, mo ginang pangabuhi, no? Kantuan tang balita sa aton sining nga mga action reporters sunahon tanay paglibot sa aton sining nga patrol. We have Action Alvin Graba. Checkpoints area diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. Ibaloon tabing sitwasyon mga salakyan ta, yari pa lang ta sa Martes nga adlaw no. Pero laka-laka man sa gyapon ang salakyan tang di pasayro nga salakyan ti galing di mo gid maibitar kung kaysa no ning paggilinuktok bla sa mga salakyan. Gina lantaw nilang instead nga mag lalayas na ng mga virus ngina, nagadugang pagid nagadugang. Kay kung kaysa hindi mo man kung ikaw driver, alang-alang man ni masling ka nga, palanaog ang ibanda, lakalakaon ta lang ni. Ay, oo. Kung kaysa may driver man ka panginyawa, alang-alang man ni. Ibalaon tawing sitwasyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. We have Action Alvin Graba. Plus ining balitang banwasang yum-yuhom ka. Banwasang morsya, no face mask kag no entry. Amakin mo na, no? Kung ay ka to face mask, hindi ka magkasunod sa banwasang morsya. We have Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin, kamustang area? Action Rex, kita diri subong sa area. Ang Talisay, Bacolod. Okay. Arakada sa north. Yes, diri kita sa north, ayon Action Rex. Na lang, no, ang nagabiyahe subong Gaugto. Mano? And jutay na lang ang nagabiyahe. Laka-laka na? Laka-laka na lang subong, no, Action Rex. Ato sila nga Facebook Live. Makita diri ang pinaka mga motorista, dala sa mga motorsiklo. Then, gina-check up pagi man sa thermal scanners ang mga katapos ng Bureau of Fire Protection. Ang pila ka mga nagasakay sa motorsiklo, nalakip na diri Action Rex ang pag-check chairman sa ina sining mga dokumento sa aton sining nga Facebook Live Action Rex. In fact, dokumento man? Dokumento wala kung wala empleyado ka, anong purpose mo, sa Bacolod. Pamungkuton tabi si Toto Guet, nakat na siya tayon. Pagkatapos wala, palapitan ta, pagkatapos yung-check up sa mga kapulisan, sa idalong sa Bacolod City Police Office. Ang mga credentials na nila, mga ID? Mga credentials. ID? Pinapamangkot kung ano ang purpose nila. Ang ibang gani diri may mga delivery pa, empleyado man siyang isa kakalan, nag-deliver duro ni siya, pero check up na lang ni siya subong pagi man sa thermal scanner, no? And ang ibang diri Action Rex, ginalantaw man ang isang mga katapos ng Bureau of Fire Protection. Actually, subong si Action Rex kay ang ibang nga mga kapulisan, even ang mga miyembro sa bitaw kag ang Highway Patrol Group, even ining mga DOH members, nagka-stomach development subong. Ang iban tapos na Action Rex, no? Pagkato kita sa iba sining lugar. Kay may isa diri ka nga din diri sila gatipon, nagapahuway makadali Action Rex sa ako man, no? Ang katapos ang Highway Patrol Group sa pagpatigayon man, paglantaw sa mga dokumento. Lantawon tabi kay may ginapakita si SPO for Saison, sir. Anong diri sir tulad? May instruction sa amon subong from sa our city director nga ang tanan nga close ban container aprihan ng taon doon ang unod yan. Close ban. Anong unod din ito? Fair goods. Fair goods.
pure food sa mga frozen foods nila. Sige, so ginabrihan ka ginlantawan Action Rex ang sulod. Yung shuttle, oh? Oo, Shuttle? Minivan or minivan. close van. Okay. Close van siya. Close van. Mga pagkaon. Ilan ba nga pagkaon ng unod, sir, no? Kuha ko nila, no? Ice cream nila. Natin, libera nila. Gina-check lang. Ano na ito pag ito? Ang Highway Patrol Group, no? At least naman ng instruction gali subong Action Rex. Antaran nga mga close van, aprihan, lantawon ang unod, ang Highway Patrol Group nagausisa man subong nga sa siningatin yon. May HPG pa na da? Yes sir, ang HPG, no? Mandri, si Police Sergeant o Master Sergeant Banaay. Okay. Sa Highway Patrol Group. And at the same time, ang ibang diri Action Rex diri sa kilid paway anay makadali, no? Ang mga beautiful girls sa idalom sa DOH. Beautiful girl. Mga beautiful humas girls. na isang beautiful girl mo. Nano, may ipamangkot ko bala sila. Ano na sila gilis-ilis na kadadlaw na da mga personnel kung wala? Ipamangkot sa mga... Anong rotation nila man? Kay Yamako mo pila na ni Kadlaw ni ano nang ila rotation man? May off na da sa ila? May duty na ano man? Sige, pamangkot sa ila. Antes kay Hepe, kay Sir Farito, pamangkoton ta sila. Ma'am, rotation man kabungo, ma'am? Rotation man kabungo? Actually, sir, depende. Sir, sa group, kung gusto nila mag-morning shift for along the way, pwede. Gusto nila mag-afternoon, kumbaga, pa-inter na arrangement sa group. Sa group na lang. Oo. Pero naka-off sila? Subong, ma'am, duty mo subong. Afternoon, until 5 lang kami. Until 5. Tapos may lain naman nga batch. Actually, sa in-between sa amang time, may araw ay masulod na Red Cross. So, Tapos kami 5, may mabilin pang Red Cross. tapos ang balik nila ya, Action Alvin? Come again? Ang balik nila ya? Ang balik niya, ma'am. Pagka following day na, may morning kami ng 7 a.m. Until 12, tapos kami magulos. Then until 5, tapos may ada kita Red Cross. Namin sa inyong konsubong kay kontra sa init diyan, no? Kaya Ang ano? at this time bala sir, ang 12 until 5, okay, no? Kung wala kang protection, masama rin kami. So, kinanlan, fully covered. Since na, na-provide na kami kay sa kamon, kay ang ginagaling ko na sa the mask, hindi kami fully geared, pero at least bala, mapunta siya na naman ang amang kaugalingon. Abi ko gani mga sister Muslims ng forma niyo mga Hindi. Mga Muslim, pero hindi kami. Oo. Kaya duwagin ng mask niya ya? Ang face mask niya, duwagin? Ang face mask niya, ma'am. Ang face mask niya, kami 95 Lagi mo pa mo sa Google. Oo. Yeah, kami nga ordinary nga face mask, tapos the N95 kami. Okay. Kumusta ang pag-duty? Pagpalangga gid sa... Actually, ang tanan nga mga healthcare workers, wala kami ga-refuse sa obra, which is amo na obligation. Ang gusto lang namon sa mga tao, magstay sa balay, palihog. Kasi kung tanan nga workers nga malasakit, sino ang ma-provide sang care sa inyo in the future? Muna bala, hindi ma-obey man ang mga tao. At least kamo mga frontliners subong man, kamo mga baganihan. Oo, sir. Actually, kaya mo ni kainit, wala kami nga ga-refuse, wala kami nga reklamo. Ang gusto lang namon tani, kung ang mga tao bala sa Bacolod City, outside Bacolod, kung wala man na kamo bala transaction Kantuan na. May munong na lang Oo. Grabe na wala karampan sa buong at sa buong sa Philippines. Pasalamat kita kasi nasa 300 pa lang. Wala na kung gambal nga gusto ta mag-increase, no? Pero as much as possible bala ang mga katauhan, at least siguro mga 80% diba obey na di bala na magpalahuway muna. Saan muna bala? Ang pangalan sa ganyan? Karil, sir, Karil. Sa DOH na? Ma'am, DOH, kamo sa DepEd? DepEd, kami mga school nurses kami, sir. School nurses. Sa DepEd? Diri sa Bacolod. Oo. Sige. Rex, no? Ma'am Cheryl? Diri, sir, Karil. Karen. Thank you. Thank you, Ma'am Karen.
Thank you, kid, ma'am. No? Katahom, no? Mga matahong na linay ang mga nurses naton. Kadamo sang lang taon, kadamo sang lang taon, lain-lain yung imuya. Oh, pero may gwapo pag gidya. Ano? May Rada sa gwapo. kita na siya. Pakita mo na kita sa bong. Ang yepe sa police station number 3, no? Three. Oh. Si Police Captain Richard Pajarito. Sir, kumusta? May bagong instruction, sir, ng tanan ng mga close ban, abiyan? Yes, may bagong instruction ng ating city director na ang mga close ban or mga wing ban, i-check in natin kay ni Ara nga reported nga nga kaso nga iba na may tao sa sulod, no, ginatago para lang na makalusot sa aton nga checkpoint. That is why nga ginapa-check ko ini. Pag-check sa mga close ban nga nagalabay sa every point. Sir, so far, kamusta sa pag-check yarta sa aton sining borderline? May mga problema ang encounter ang inyong ahensya, sir? So far, diri sa amon diri nga checkpoint sa Bata Talisay ng boundary, wala man kami counter nga mga kaso nga daw ma-consider naton nga mga major cases, no? O kung mga panara lang sa mga ma-consider naton nga POM or under monitoring, pero mayara kita nga designated area, holding area, no? Nga i-monitor sila for a while, then i-check naman sila liwat sa aton nga members ang mga naton city health office naton officer, kung okay na gina-release naman nila. Since nakitan ko, sir, sa pinaka-main entrance from Talisay going Pasulod Base, Bacolod, may sir nga harapan nila, may lapat pala, sir, nga pingbasa, hindi siya, sir? Yes, no, isa na sa kwan sa disinfectant, no, ang tanan nga mga galakat pasulod sa Bacolod dapat na magtapak dira, no, para ma-disinfect mo ang ilang mga sinilas da o sapatos dira, no. Sa iban ganing sikapons may harap sila nga para sa salakyan, no, may ginabasaan sila na mating sa dalan kag ginabasain na sang disinfectant, no, para nga ma-disinfect. So para sir, kamusta ang duty isang atong mga kapulisan na may mga may mga shifting man kay because since ang iban medyo na kapoy man. So far no sa diri sa amon diri wala pa gid nagka-problema kita sa shifting sa DPI ng atong mga kapulisan, considering kita lang gid, no, ang nagapilin nga duty 24/7 diri sa points naton. Pero wala man sa naka-experience sa atong kapulisan nga daw nagpasyag mo siya o naglain ng iya. Dali lang kay balikan ta si Action Alvin Graba interview sa Hepe sang Police Station 3 para sa dugang sining kasayuran dira sa area sang checkpoint sa area sang Talisay Bata, no, Talisay Bata area. We have Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Alvin. Na wala siya, gakautod siya nga imo sining signal. Action Alvin, gakautod ang imong linya dra, no? Gina-check tanay Action Alvin. Yes, Action Rex, no, Arana, no. Sir, you were saying, pero anyway, panan nga mga ahensya sa gobyerno full force, sir, especially sa borderline? Yes, sir, no, ang tanan nga ahensya nga nagabulig diri obra gid nila ang ilatag-satag siya nga obligasyon para nga mabuligan, no, ang pag-prevent naton sa sining COVID-19, no, kung hindi nga mapamamatay nga virus. So nakita naton ng spirit of bayanihan gid niyo diri. Nagapasalamat kita kay wala nagasaliganay o nagaisip sang trabaho. Wow, salamat kay Action Rex, wala maayo gid kay wala gaisip pa isang trabaho kundi tanan alalangay sa pag-obra. Why di siling dapat gid. Pero ano na, ga-off man na day, sir, na? Ano naman? Ga-off ka mo, sir, kung kayo sa family time. So, ang aton nga mga frontliners, hindi nga nag-check sa mga aton nga mga kabases, mga salakyan, mga motorist, no? Ini sila may shifting, ini sila, pero kami dire, as a team leader, kagang ako nga deputy, so kami na lang kabalos nga amon nga oras, no? Ignorante, makatulog lang kami, makapahuway lang kamay, balik naman dire, no? Wala kami isang off na diba. Basta official way off, on duty kaya 24/7. So, sakripisyo kita, tungod ara kita sa crisis subong, sir.
Rex, no? Si Police Captain. Sir, thank you, Gid. Action na Rex, Arimandiri ang pila ka mga official man sa mga kapulisan, of course. Ang yasin nga Deputy, Bureau of Fire Protection, ang Highway Patrol Group, of course, Arimandiri, nagabinuligay. Actually, Action Rex, gikan diri sa ato namtangan, alin sa borderline sa Bacolod, Talisay nga border. More or less mga around 500 meters lang diri Action Rex kitaon man na diri sa pihak by border man ang iyasang Talisay. Dito magpasulod sa Talisay sa Piaka side. Yes sir. Kung Confusing ka north, aras la sa right side, left side ang Bacolod. Yes sir. Sakto gina Action Rex, no? Right out yung kakto kay 500 meters naman Action Rex. Oo. Dito to bi masyar sila to? Yes, Action Rex, no? Katoan nato na papang, no? Pero ano-anong plastada lawig man mga salakyan nga naga hilira to sila pa sulod sa north? Yes, Action Rex, kitao naman diri, Action Rex, no? Kitao naman diri more or less mga 500 meters going north. Going kita sa north. May mga salakyan man Action Rex nga mga ginaparahan man, no? Ang inating ahensya or rather ang mga kapulisan sa idalom sang Talisay City PNP because we have the information of course nga parahan ini kagabutangan bala sa mga disinfectant ang mga rueda or rather ang mga guma bala Action Rex and at the same time ginausisa man and kung anong proseso kung anong proseso abi sa siyudad sang Bacolod tumasulod kas Bacolod grabe gid galing ila nga pag check sang mga areas nila nung kutob gid gali sang naga nakadabangga na sila? Oo, halos kada bangga diri Action Rex. So, kay medyo laba man ang pila, no? Actually, lapit na diri Action Rex ang location. Lapit pala sa may DPWH. Okay, sa may Taytay da? Yes sir, sakto gina Action Rex, no? Sa may Taytay. Kita bala? Oo. Lapit diri sa may isa kadako nga baligyaan bala Action Rex sang mga gamit diri sang isa ka depo laba man ng linya no sang mga salakyan. In fact may makita na kita diri mga volunteers nagikan man sa ibang nga volunteer organization Force Multiplier nagikan sa Talisay City PNP. Ma'am, kamusta ka mo? Subong daw puro paway ka diri. Okay na ko bagulan kami kapanyaga din bulas na nagbulat to. Kamusta ka mo ma'am? Kaya pa? Kaya pa. Kaya pa. Action Rex. Mga Force Multiplier na. Kaya pa. Ang balgi sila yung kaya pa. No? Nakita kita sa pinaka-main mismo. Makita naman Action Rex mga salakyan, di pasahe, bus, and at the same time, ang mga private vehicle nga ginausisa man Action Rex. No? Sa mga kapulisan, pinapa ka mga Force Multiplier sa idalom sang siyudad sang Talisay diri kita skilled action na Rex at sir para makita man naton kung paano ari kali Action Rex may mga spray sila nga gina spray sa mga salakyan especially kada labay mo abi sang imo salakyan may mga lapat man sa dalan nga ginabasa Action Rex no kag diri magluwas nga ginabasa lapakan abi sang guma the same man diri Action Rex sa dalan tunga sang dalan sa inner lane na mismo ginabasa man sang katapo sang CDRRMO amo ni ang ginalapakan sang guma sang bus guma sang mga salakyan so may sprayer man sila diri Action Rex kung makitan mo sa aton sila nga Facebook live may sprayer no nga himo ginapump tapos kung malabay ka hindi lang ang guma sang salakyan kundi hasta mismo ang guma hindi lang ginalapakan ba Action Rex kundi ang kilid mismo sang guma ginasprayhan man nila mga chemical ni no at least makabaluman ta sila ano mga chemical gamit may microban microban ano nang ginausap ninyo sa mga guma sang salakyan okay Action Rex no magluwas diri nga lapat nga ginalapakan hasta ang guma mismo ginasprayhan nila Action Rex magluwas diri may ara man gakuha sang thermal scanner miyembro man sang CDRRMO sa unhan ayon may nagahulat man nga ambulansya
may iara sa Bureau of Fire Protection, and at the same time ang mga kapulisan Auman Action Rex, no, ang patigayon mismo sa kapara sa iban nga mga salakyan. O abisan gani ang atong sininga salakyan Action Rex, no. Kitaon man sa ating sininga Facebook Live. Ginalapakan of course, no, ang lapat plus ang dalom, no, ang dalom sang salakyan, ang guma gina-sprayhan man. Ti hasta gina gabi way na untat ang spray da? Oo, sir. Hasta giniya ka mo sa gabi, sir. Way na untat ang sprayhan diri, sir. Hindi may nagkakuha mo. May mabulos sa inyo. O pero sige gyapon. Pero sir, sige lang yapon, 24 oras ang pag-spray. Oo. 24 oras Action Rex ang pag-spray, no? Sa mga guma sa kilid mismo sang salakyan. Si Mayo man Mayo man na. At least anong ginaspray na nila man? Nalipat ko to, may ginambal to sila kaging gamit o kaginang ang pag-spray. Pangkutong taliwat. Sir, ano kaning chemical gamit nyo nga pang-spray ni? Microban. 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 Oo, Microban Action Rex. Pinagspapray man si Action Nixon, no? Yes, sir. Nagpa-spray man. Siya? Si Action Nixon, wala pa sa spray. Abi ko kung siya nag-spa. Pero ang patrol, ang patrol. Oo, na-disinfect na. Namin man di Action Rex kay makon mo na yung abi ko kung pati siya kag ikaw nag-spray man. Bakon mo na gamit, no? Pag-disinfect sa amon, Microban. Microban. So, ano nga pinakamagandang sitwasyon dire, Action Rex? Sa Murcia gali Action Rex, no? Salutan na lang, sa banwasang Murcia, distrikto man nga ginapatuman sa checkpoint area along Barangay Blumentritt National Highway. Isa pinaka kilometro antes kakalabot sa proper mismo sa banwa sa Murcia ang mga kapulisan, MHO, iban nga mga volunteer brigade, kag iban pa nga mga volunteer mismo, no, sa banwa sa Murcia nagapatigayon man sang ila sini nga inspection, check up points man. Sa banwa sa Murcia hindi ka kasulod Action Rex kung wala ka face mask. Buting ganon, no face mask, no entry sa banwa sa Murcia. Na pag nagpakig-angot man kita sa punong barangay, sa barangay Blumentritt, si barangay Kapitan Ronald Olvido, din siro sa Action Rex nga kinanglanon ini para ang tanan nga magasulod pangayaw abi halin sa siyudad sa Bacolod Malabay sa ila sini nga lugar nga kinanglan dapat nakasuksok sang face mask or else kung hindi ka magsulod kag wala kang face mask balik ka sa siyudad sang Bacolod. Ari ang pahayag ni Kapitan Olvido. Kap? Ginapatuman niya dire nga no face mask na entry sa banwa sa Murcia. So gina-implementar din namon kaya gina-exido ginamon kay para man sa kayuhan sa tanan nga mga untat na ini nga problema ang virus nga nagsulod sa aton. Tanan nga mga pangayaw gina-check namon basta Bacolod noon nagakuan dire sa Murcia gina-exido ginamon nga wala man lang importante nga katuan dire sa Murcia na matiyog lang ginapabalik ginamon. Action na rin ang kapahitaman sa pahayag ni punong barangay Ronald Olvido, no? So, amo ning sitwasyon diri sa area sa Talisay border, duha ka border nimo. Talisay border going sa siyudad sang Talisay, kag ang Bacolod border naman going man sa siyudad sang Bacolod. Rekta sa aton ang tangan with action Papang Nixon Tahom. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:36 ang aton oras. Isa ka informasyon nga bagulang nagsulodo. May plano ang probinsya headed by Gob Lacson nga ipaidalom sa 14-day quarantine ang bugos 14-day lockdown ang bugos nga probinsya. 14 kadlaw plano pa man lang na pero ti daw laban siguro ni
ipaidalom sa lockdown ang probinsya sa 14 ka adlaw. Hibalon talang dugang kantuan tanay dugang nga mga reports surahon tang balita nay sa reaksyon na Brian Morden maki-update tanay sining natabo sa banwasang Pontevedra kahapon dira sa Antipulo bla sa banwasang Pontevedra nga ginlutang yadtong isa ka kagawad ti karon ang investigation sa pulis. Ini ginahibalo pa nila ginausi sa dugang kung ini may kilabtanan sa illegal nga droga. Yari ang counter sa report ni Aksyon Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:37 ang aton oras. Samtang wala pa si Aksyon Brian Morden kadtuan tanay si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Cargo vessel nga may travel history sa China na talana nga magdiskarga sang semento sa Bridco Port. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale? Action Rex natalana nga mag-ariya sang semento sa may Bridco Port sa babot nga March 28. Ang isa ka cargo vessel nga Panamanian MV Bowning, ini siya may travel history sa may pung China. Action Rex. So sunod rin kay Philippine Coast Guard Gross Auxiliary Commander Johnson Benjamin nga nagbisita sa Bacolod Government Center. Ang cargo vessel ang yara nasa Anchorage area. Action Rex o kung 7 kilometro ang kalayoon pumalin sa may Bridco Port samtang ginapay pa sa quarantine period ang mga crew nga sakay sang sini nga cargo vessel. Sa impormasyon diri ni Benjamin ang cargo vessel nga 22 ka mga crew pero wala pa siya Action Rex sang listahan kung ano ang mga nationality sang sini nga mga crew members nga yara sa sulod sining cargo vessel. Nagabot ini siya dira sa may Bridco Port 7 kilometers away dira sa daking area sa Bridco Port sa tong March 20. Action Rex. So sunod rin kay Benjamin ilang naging patuman ipatuman ang no disembarkation sa mga crew nga policy. Base ini sa executive order nga gin-issue sadto ni Bacolod Mayor Bing Leonardia gin-explain niya diri ang protocol nga ginpatuman sang cargo vessel sang nag-ariya man bala sang fertilizer ining MV Catherine Bravo nga may travel history man sa China. Amo man ni ang policy o kon protocol nga ila sini ipatuman. Action Rex. Aring payag Why pa sila ka-diskarga Action Dale, no? wala pa Action Rex kay under 14-day quarantine period pa sila. Okay. Matapos ang quarantine period sa March 28. Kaya nag-umpisa count ang quarantine period sa naghalin ang ining cargo vessel dito sa may pungsod China. Action Rex. Sa mga more or less mga ara sa March 15 naghalin ang ining cargo vessel sa China nag-travel diri sa may Bridco Port. Unod sini mga semento Action Rex. So expected nga i-unload o kon karga ang ining mga semento sa mabot ng Marso 28. Para sa impormasyon, aron sa Philippine Coast Guard Negros Head Johnson Benjamin. Vessel MB Bowning, Victor 20101. Ang master is Mr. Lee Dichuan. Port of origin is a Panamanian flag vessel. Last port of call niya is Yangshan, China. Vessel crew 22, bulk carrier, cargo 14.028 metric tons of cement. Cement. At Anchorage area under quarantine period of 28 March 2020, end of a quarantine day period. So it means nakadak, wala sila naging padak, sir? That's the protocol. Pila ka days nga quarantine, 14 days? It should be 14 days. We strictly implement the no disembarkation from the vessel. Action Rex, sana patihan ang tingog sa Philippine Coast Guard Hadri sa Negros Occidental. Update kabay tagikan sa Bacolod City Government Center ang action nila. Ang Bacolod, way pa planong i-lockdown? Full action
Action Rex, ari kita dirit subong sa may dalom, no, sang meeting, no, sang Negros nga Task Force Province. Kay si Vice Mayor sa Familia sa Mayor Bing, nag-attend man. Limited lang ang media nga ginapasod sa babaw, si Action Mar, ato sa babaw, so ari kita dirit sa dalom, nagahulat man sa mga city officials ko na lang Ako na mo araman sa province galing mga city officials. Correct, Action Rex. Tiyang province ni confirm na effective Monday, that was March 30, may implement na sang 14-day lockdown. Correct, Action Rex. Kaya ang baldo ni Mayor Bing sa previous nga press con dapat nag-align or parehas. Nagaparehas? Oo. Kaya karon kung mag 14-day lockdown ng Negros Occidental, ang Bacolod niya, wala. Meaning, palarihas ni kung lockdown, ano ni kung botsing ganun action day? Kung lockdown action Rex, sirado ang mga establishmento commercial, ang transportation, maparalyze ina. Kag ang isa ka miyembro sang pamilya, amula ni sila ang tugutan nga makagwa action Rex para magbakal sa mga urgent needs like mga bulong, mga pagkaon, kag iban pa nga mga necessity para makasurvive sila. Pwedeng 14 ka daw, samtang ginapidalom kita sa lockdown. Pero depende action Rex. Pero ang trabaho sige lang na. Sige, Action Rex, may mga exemption like ining mga frontliners. No, kay may mga pila man ka mga BPO company nga gina-quarantine ang ila sining mga empleyado kay daw dira na lang bala mag-obra sa ila sining pasilidad Action Rex. So depende ni sa mangin kaundan sa executive order sa gobernador kag temo na may mga consultation man sa mga city officials kag mayors sa mga banwang syudad diri sa may Negros Occidental Action Rex. Sige. Dahil kabalita gikan sa Bacolod City Government sa ang action niyo. Action dahil Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kadtuan tanay si Action Marlon Hinuwiya. Effective Monday, March 30. Mayara kita 14 días nga lockdown nga ipatuman diri sa probinsya. Ginaulat-ulat pa ni Action Dale Salazar kung ano ang matapos nga ginaistoryahan subong sa Kapitolyo kaya tumanto ang mga city officials sang city sa Kapitolyo. Kung mapatuman man ang city, ang probinsya naka-lockdown na effective Monday, 14 días, plus syudad man siguro kaya lang man ang syudad di mag-lockdown. Naka-lockdown ng probinsya ang lain ng lockdown, no? Daw kabudlay. Ay, oo. Sige lang, ano mo na, abi, kaya mo na iyang patakaran sa gobyerno. Tamo, alang-alang tana, lapason, kagalang-alang tana, pang sikwayon ini sila. Kaya kung ano ang nabutang sa kasuguan, namugid na siya. Dapat lang ang aton sini nga mga kaaksyon nga naga-monitor, tumanon talang kung ano ang kaundan sini mga kaaksyon. Way pa si Action Marlon daw kapigaw tunong signal sa babaw nga area pa karunan lang na si Action Marlon Hinuwiya kung makontakta siya parte sa breaking news sa 14-day lockdown sa probinsya effective Monday, March 30. Mga kaaksyon, ang syudad ginapabot pa na. Ibaloon tanay sa Action Brian Morden, mga kambyo tanay. Sa Nukpo tanay kagawad nga ginluthang bla sa banwa sang Pontevedra kahapon sang hapon ginausisa sang PNP ni may kang tanan bla sa droga ang paglutang sa iya kag kun ano man nga mga motibo mga kaaksyon. Why gid hindi makontak sa Action Brian Morden ba si kung may COVID mantong linya to. Dali lang kay gina-check tang linya ni Action Marlon Hinuwiya ani Action Brian Morden sa sining mga tinon ara na si Action Brian. Sige, kadtuan tanang balita ni Action Brian Morden, Action Radio Philippine Standard Time, las 12:45. Action Brian. Action Rex, subong nga adlaw liwat nga gintutukan sa Pontevedra PNP ang kaso nga pagpatay sa kay Barangay Antipolo Kagawad Edward Dominic Algara kahapon nga adlaw. Sa din
ang ginatutukan subong amo ang pagpahibalo kung ano ang sinikang tanan sa illegal nga droga. Ini matapos nakabaton man sang information ang Pontevedra PNP nga ang sinipakaisa nga si Rambo Juanico, no? Alias Rambo Juanico ang nadakpan tinilikdan nga 2017 sa Philippine Drug Enforcement Agency diri sa syudad sang Talisay Action Rex. So diri sa kay Police Major Arjan Darrell Nigos ang Pontevedra nga Hepe Action Rex. Nag-coordinate na siya sa PDEA kag hibaluon kung ano ka matuod or ano be kung may kantanan siya sa illegal nga droga kag kung may kantanan sa didto sa pakaisan nga nadakpan. Pero subong nagapabilin gihapon nga wala pa sang persons of interest o wala pa sa mga suspitsado ang Pontevedra PNP sa pagpatay sila nasambit nga kagawan. We'll try to look on it. Sabi ko nga po, we'll keep paper. We'll include his relatives because first cousin niya na si Rambo Juanico was his first cousin. And Rambo Juanico was arrested by PDEA at Talisay City, sir. Okay. So isa na sila tutukan yung subong sir mo sila? Yes, sir. Okay. Pero sir, drug watch list do wala mo na sa inyo, sir, no? Siya. For drug watch list, sir, sa Pontevedra, we don't have. Pero we'll try to coordinate with the PDEA kung ano po yung involvement niya, sir. Okay. Inang balita Action Rex gikan sa Nokpo Action Brian mo ni report una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, kadtuan ang balita ni Action Artay Hopon sa Special Assignments Operations ang PDEA sa bilog nga riyon limitado bangod sang COVID-19 gintalana nga aktibidades sang among ahinsya kansilado samtang pila ka mga ahente ginpaidalom sa quarantine. Yari ang kaudan sa report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Kansilado Action Rex ang tanan nga mga activity karon sang PDEA kag pila lamang ka mga personnel ang naga-duty sa ila sining talatapan kay nagalakip sang mga personnel nga na-assign sa airport kag seaport nga nagpatigayon sang interdiction campaign. May mga member or agent sila kapin pang makinay na units that include sa mga handler kag mismo sa ido nga daw naglain ng pamatsyag. Ti subong quarantine man sila kag nangin PUM sunod diri sa spokesperson sang PDEA nga si Ma'am Shay Tanalion. Now ang natalana kun tani nga hiwaton ng Regional Oversight Committee masunod nga bulan sa Abril tubay gid giramdahom kag kansilado ini since nga dito sa Antique ang target kun tani nga venue sa sining activity o galing kay ang gobernador mismo sang Antique ang nagpalayag nga dapat kontrolahon kag likawan na no ang pag-ino sa mga activities dito kag way pa ni member 1 kung saan pati kayo na masunod nga oversight committee deliberation. Ang tentative tani na masunod nga bulan pero subong mga nagapasa gyapon kag kung sino man ang willing nga magpasa ila application pwede lang nga masumiter kung ina makabiyahe sila kay especially nga dito karon sa bahin sa Iloilo lockdown kag hindi sila makagiyo. Na diri sa probinsya halimbawa kung may magsumiter sa talatapan sa PDEA willing sila gyapon nga magbaton as of now sa bilog nga Region 6 ang nagpass ang ila intent nga makigbahin sa sining patigayonon kung taning ROC deliberation ara pagid lamang sa 67 ka mga barangay kag ang kadaman sini halin sa Negros kag Bacolod. Yari si Ma'am si Tanalion ang spokesperson sa PDEA Region 6. Tanan nga mo nga mga activities halin sa nag-announce diri si Mayor nga lockdown gin-hold na lang anay namon. Pero ang sa opisina may duty OD gyapon sir ang compliance section para sa mga dangerous drugs. At ang last namon nga nangin operation was with Aklan
Pero the rest gid kami sir sa babaw sa head office nga i-halt anay tanan namon nga anti-drug op. Ang mga interdiction naton sir sa mga ports kag seaports, naga-duty pa man ang sa Capiz. Ang airport namon sir kay gin-suspend subong ang flights, ang amon nga members ang K9 ng iban subong sir nag-quarantine kay days before sang lockdown, ng iban daw nakabatsag na sang symptoms kag ang naga-undergo refresher course ang mga dogs, although gin-monitor man kay kasnis sila nga daad to sang mga cargo. Ongoing man sir ang update sa amon sang members sang sa seaport nga task group regarding sa mga ports naton kung may mga gabiyahe. Ni Ma'am Shaitan Leon, ang spokesperson sang PDEA Region 6 ang ka-action nyo. Aksyon ay tayo kung una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Action R. Tayhopon, balita gikan sa Special Assignments. Sa mga ka-aksyon ta dira, anay ho, pag-relax ka mo, anay, kay para ka timo-timo ka mo dira sang mayogid. May tisiya para sa immunity booster ta, alkaline base nga vitamin C ini para gid sa taong ginaubo, ginakataro, kag ginatrangka, so may tisi ang katapat sini, no? Isa pagid Santon Plus Herbal Capsule para pang tunaw sang bukol-bukol ta sa kalawasan, hubag, cyst, tumor, kag goiter. Santon Plus Herbal Capsule ang aton sininga tumaron. Parison tagining duwa, Santon Plus Herbal Capsule kag may tisi. Sarang mabakal na sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o drug store sa inyo sininga lugar, kag mabakal mo na online kag magpa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kung di gani magpadala lang mensahe, mag-order through Facebook page sang Kalusugan Yan. Sa mga ka-aksyon ta diraho, may Malakay Finance Corporation. Basi nagakinanglan ka mo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yarang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ini sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon. Maanlod tanay makadali ha, daligid lang. Kay Mary Jane Saludares, may lang pag-monitor kay Rinaldo Poderoso, kay Style Antonio Canayday, kay Mary Jane Jaime, watching from Talisay. Thank you so much, Mary Jane Jaime. Kay Pare Binji Felisario, may lang pag-monitor dra sa Manila. Thank you so much, paring Fiding Felisario. Kay Carmila Arquio Taglokop, may lang pag-monitor dra sa Libertad Public Market. Carmila Arquio Taglokop. Kay Philip Lorente dra sa Barangay Minuyan sa Banwa sang Morsya. Philip Lorente. Kay Amik Garcinego, lockdown na kami diri sa England, so good subong. Gali ka. Amik Garcinego, naka-lockdown na to kunong England siling ni paring Amik. Earl James Vocablo, may lang pag-monitor. Thank you so much, gid dra sa Ninas Rose Shopping, no? Earl James Vocablo. Kay Marilyn Abarte, may lang pag-monitor dara sa nato la Castellana. Halong kamuda, tanan kamo na lang ang gahatag sang tuod nga balita. Ay, thank you so much, gid. Marilyn Abarte. Edith Biasca, Action Alvin, notice ko lang nga puro girl ang gina-interview mo, kay safe everyone. Napakadlaw ko ni Madam Edith Biasca. Mo Tokyo, Japan. Halin sa Tokyo, Japan to. Dagang salamat, Madam Edith Biasca.
Kay Julian Lorido Magbanwa, may lang pag-monitor dira sa Barangay Estefania, sa kay Bonifacio Duran Patiga Jr. dira sa Barangay Estefania. May lang pag-monitor Julian Lorido Magbanwa. And Inday Blasa, may lang pag-monitor, mangkot lang kukuntuod nga matuta lockdown kuno next week. Wala tanan biyahe, kag close tanan with market and groceries. Tuod ni Action Rex. Propose pa man lang to Pero rubantayan lang diri sa Action Radio kay ang province to ang una pabutyan, no? Rakilina Lumawag, may lang pag-monitor. Dira watching lang live from Hong Kong. Lunisa Elbanbuena, Jesse Mark Ann, may lang pag-monitor Jesse Mark Ann, sa kay Arcidel Duay, Mary Grace Eugenio Fermin, present man. Si Jenny, may lang pag-monitor. Now live, panamyaw lang sa pamilya Trasmontero. Diri sa Barangay San Juan, Pontevedra. Nagapamati, permi kay tungod sa COVID-19, preso kami daan danay sa panimalay. Wala na tamimo, kundi sundo na lang for safety sa tanan pati sa pamilya. Kag sa tani matapos na ning problema, kag wala na may mapiktuhan sa aton balay pa kag mga muyugid. Amugid. Salamat. Salin sa kay Jenny. Thank you so much, Jenny. And Inday Dali Yasa, present man siya. Inday Dali. Sa kay Axel Siap, may lang pag-monitor dira sa Purok Paho-Paho. Kay Almarimada, Beverly Vinyabon, Ford. Tama na nga imot da. Kag sa pamilya yaga FB. Live kami sa imo, sir. Thank you so much sa Axel Siap. Alex Payas, may lang pag-monitor dira sa Barangay Estefania. Paring Alex Payas. Rotterkirk Lorenzo Olmido, sa kay Rodel Barso, Philip Alonsagay, Christian Monterde, Manjo Arnijo, may lang pag-monitor. Kay Franklin Tilio, may lang pag-monitor. Kag diri sa New Zealand, Action Rex, so good boss, sang gabi magumpisa na ang lockdown, kag 1 month ang amon nga quarantine. Gali ka dito sa New Zealand, si Franklin Tilio. Kay Nonoy Tahones, may lang pag-monitor. Vicky Marino, may lang pag-monitor. Kag kay Edwin Pinida, kag kay Inday Blasa. Ayos. Dagang salamat sa inyo tanan-tananda. O sige pa, karunan taning iban kay mahinang kalaban ho. Mahatag tanay pila ka mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gawin niyo mo ng WHO Safe Hand Challenge at maging handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing. Iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security,
welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 9 na nga tonoras diri sa aton sining pagpangalaga. Kadtuantang dugang nga mga balita, kadtuantang Bacolod City Police Office, Colonel Romeo Baleros, Colonel Henry Binyas. Lubos gid nga nagpasalamat sa mga netizens nga naghatag pagkaon kag tubig sa mga kapulisan nga nagapatigayon sang check-up operations sa mga boundaries sang syudad. Yari ang kaunad sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Right, Aksyon Rex Canto. Duga ubo ba? Ha? Duga ubo. Panunot o panunot? Paano? Panunot. Okay, panunot. Panunot para nga magtayog. Tayog ang? Sumpit. Deporma. Do hindi amo. Pwede mabulat-bulat, no? Do hindi amo. Ikadlaw talang sitwasyon. Subong Amo ng resulta sa hindi mayo nga sitwasyon, no? Anong hindi mayo? Ang 3 ka bulan, no? Ayo, deporma. That's why nga sa Ginasulit-sulit mo gid nga bilog ang gagabi. Way ko matulugan mayo. That's why nga sa 3 ka bulan, magasumpit kita, Aksyon Rex. Sumpit sang?
sang maayong Ayo di forma. kay pwede natin na Ano kapalaran ni nga to ni man? Oh yes, Action Rex. No? Hindi lang Sige lang Hindi lang magsumpit. No? Ang laban eh. Dapat tig-alang, no? Oh. Dumaubo ako Kay kung sumpit, okay lang ako ninit. Ang laban eh. Kaya dali magmala. Pero kung natig-a, bisan mag-ulan, ga-tig-a. Ayo di forma. Hindi mo. Sige lang pala. Sige lang Amo Amo ginang live. Action Rex, no? Oh, laban. But hindi na maglawig, no? Hindi maglawig sa? Just like sa coronavirus, nga ako ya confident, Action Rex. Ate, nga good. hindi maglawig ining coronavirus kung ang tanan nagabinuligay kag nagahinang panay. Okay. Amo man na sa 3 ka bulan, nagapati ako nga matapos sa 3 ka bulan, pagsunod sa ika-4, mabalik ina ka magasiling siya. Ayo di forma. Lakat kamo kag magpangalipay. Ayo di forma. Daw, hindi mo. Sige pasaliga lang ko galingon mo. Oh yes, dapat mangin confident kita. Hindi kita mangin Kabay pa. Hindi confident, no? Kabay pa. Oh yes, Action Rex. Kabay pa. Kabay pa, no? Kaganginang kabay mo, mapapa kita tanan. Ayo di forma. Ayo, anong pasalamat ni Colonel Henry Viñas ni? Habok korason ng mga atong kapulisan, kapisal sang kakapoy, kainit, Action Rex daw ginabali, wala ina sa atong kapulisan, bangod nga daw nakita nila ang maayo balang feedback sang mga netizens nato, especially ang mga nagalabay sa ato sining mga boundaries kasi di nagapatigayo sang check-up operation ato kapulisan. Kaya sila mismo nakabaton sa mga nami bilang mga tinag-Action Rex. Gani, no? Sila niya, sir, salamat, thanks gid sa paghatag sa amon protection. Damo na bla. Mayo man At least bisan paano da makalabay sa mga checkpoints area da may binitbit lang at tinapay da kung pagkaon kag tubig da kay mo malang kinanglanon sa mga personnel ta mo. Damo na Rex nga wala bo sa mga tinaga nga muna bla. Thanks for protecting us. Dito ka nami matiay bla Rex. Nami gid eh. Kung ikaw nga police after sina ari sir may mga gamay kami di nga hatag sa inyo tubig, mga sandwich, mga face towel, payo, face mask, no? Muna mga bagay nga at least bisan paano magbinuligay bla kita. Yes, Action Rex, kagti dapat ginato ni buligan nato ng kapulisan because nga isa ini sila sa mga frontliners na nagahatag protection nga para hindi na maggalapta pa ining ginakadukan sa halos tanan ang COVID-19, Action Rex. Dinolesdan si Bacolod City Director Police Colonel Henry Viñas daw nagkulokadlaw kag do marami sa iya sining feelings nga mga kapulisan niya ginadayaw sa sining ginahimo nila nga mga patakaran kag papatuman sa ginatawag nga check-up operation diri sa masyudad sa Bacolod. In fact, siling ni Colonel Viñas, kung ginahimo nila ini tanan, ini para sa aton tanan, depensa para sa ginatawag nga COVID-19, Action Rex. Gani man. O, tikay tini nga bagay, dapat tagin man nato, Action Rex, bulikan ni, no? Dapat gidi. Hindi na tayo magreklamo, Pabla. Galing kay kadamo sang balakuon subong. Way tarami mo. Way tarami mo. Bisan ano tanang inkwentro sa coronavirus, hindi na matapos-tapos ni. Yes, Action Rex na muna sila bilang kita mismo, bulikan tama ng kagalingon ta. Hindi ta magsalig sa gobyerno, no? Pwede, apisa ka tayong gobyerno, nagahimo man sa pamagi, pero kita man nga individual, maghimo man sa pamagi, galing kay sa inisatibo. Duna na ni sa mga pumuluyong Pilipinhon nga kung may problema gani, dahil tayo salig ang aton bulugasan sa gobyerno. Ikaw mo, mangita ka man sa ideya, nga makabugas-bugas ka man. Laban kung way bulugasan kadto sa uma. Amo na silip lang, lain ko way naging kantuan. Mo na ang bali ni Presidente Duterte nga siya kamo kadto sa inyo barangay opisyal. Yung barangay opisyal, pila ba lang mahatag sa inyo Ganin man. Hindi ba na masustain na isak semana, isak bulan? Hindi taga-aga na 2 kilo bugas, tapos yun na, isa na nakaluto mo, way na. Di man ka matanga ka, kundi mangita ka ideya. Hindi ka sila Presidente, kaya hindi magwa kay dulungan ka mo sa aton nga mga barangay opisyal. Hindi na ninyo anay pag-itik nga amugid na nga sitwasyon, kundi ka mo mismo, kuha ka po sa balay nyo, kag ideya lang gamay pa.
Hindi na kasi nga dako lang mo sa kalimutan nyo, sunod bala nyo, kag magpatong-turong mata nyo, hindi man na. Hindi ba na mapalapit ang grasya sa inyo? Ang laban eh. Hindi ba, Axorex? Oo. Ngita ka mo ideya. Kung anong gina-ideya, tas ang way paning COVID-19 eh, amo man ang imuon tada. Yes, Makaremedyo lang hiniral Ako balaga, ini kinaulo ko makabatay ko magsilang tao nga tipigado kami, di kami kaon di. Mapatay na lang kami di, isang gutom di kami COVID. Di ako yung di ko na i-conforme nga rason Gani man. Ambal ka lang permi nga, hindi ka nagkakuha sa bala mo, mapatay na kami di isang gutom. Di sa wala ang COVID, dahil sa una, di mapatay na kami sa gutom. Ayo di purma. Hindi ba lang, sir? Laban eh. Realidad niya. Muna na sa una, sa wala pa rin COVID, baka mo sige tagali, gutom kami di. May kami di blugasan, may kami di bugas, may kami di bakasudan. Di karo kami COVID, mo nagbakod pa nila kasing kita. Dati, patay kami di, may kami di kagwa, kami COVID di, Di rason na Black Sorex. Ako yan, di ko na yan namihan nga rason dapat kita ka pumuluyo, mag-imo sa inisyatibo himo gidi na sa tibo para malampawasan tani. Axorex Dito pag isalig ang aton bulugasan da si Juan de la Cruz na. Gobyerno may ihatag ang gobyerno batuna pero luwas na dapat maningkamot gid kamo eh. Ang gobyerno di ba na makasustenar sa tao yan mo? Ang classic example barangay ti ko makatag na karon 2 kilo bugas sa isa kadlaw. Tino sa adlaw na abi niya may harapan Mabi isa lang nakatigang gani. Sir nakatigang ang 2 ka kilo na to mas ko palang ita ka mo ni sa. Why na to? Why na to? Why pakikita pa. Ayo di purma. Ginapabot Axorex, no? Ate, okay, pabuton mo lang sa John. Tapos pala Axorex, kung sa ato mo bilang mga kautora, medyo may ara-ara mas pangabuhi. Sure man. Tagtagan na ibugas sa pigado. Din ka na? Dali lang kay nautod siya. Tsakto mo na todo mo ng realidad. Subong mo sa mga banwa kag syudad. Amo nang problema. Subong sa mga kabaranggayan ta. Galing ti anong tani kung kaisa man. Mansig kita matinguha lang ta nga bisan paano may ipakaon ta sa pamilya ta. May pangabuhi ta kay kabudlay kung kaisa. Ti mag-isalig ta lang sa gobyerno tod man. Ano gid masarangan sang gobyerno man. Sa bilog nga kalibutan ambot ko na ano. Ay ho. Action direct. Kaya mo na, Axorex, nautulan pa kayo tungkol sa atong isyo nga wala bugas, no? Tibay lang dang way bugas, anay. Kadto ta kay Colonel Henry Viñas. Kadto ta kay Colonel Henry Viñas. Kay damo to saya. Kaya ba sila bugas ka na? Basi. Sa ako nga handset, Arana. Alaga, numero 2. Ayo di purma. Bingo sa kuan baterya. Siling ni Toto Julian Montoya, linya daw maayong hanot ni Action Eric, magbanwa. Ako pa yan. Tatlo ka bulan nga wala dani, hanuton tayo. Sige. Totoo mo na, balik ka labing niya, pangayo sa sang pasaylo, may mga writing in public nga mapektuhan sa ginahimo nila nga check-up operation sa mga boundary diri sa mga syudad sa Bacolod. Dari si Colonel Viñas sa TV sa Action Radio. Colonel. Are si Colonel Epektibo gid ang information dissemination naton kag bulig man ginhatag sa kaupon naton sa media. May mga hatag sa mga paklans tapos may mga message of encouragement nga pasalamat, thank you for protecting us. Amo ni nga mga simpleng mga kwanser nga medyo makapahay moral sa mga personnel naton sa dalom sa init ang adlaw. At least na boost ang moral sa pulis naton, sir. Yes sir. Madamo gid salamat sir. Mas maayo sir kung kay towel nga bugnaw na may ice at least makuan sa kainit. So with this maayong nga dalagan, sir, may gusto ka pasalamatan, Colonel? Well, sa tanan nga nag-cooperate, madamo gid salamat, and sa tanan nga medyo napiktuhan or nasakitan sa pag-implementar naton, nagapangayo ko sa apology, ginitan na ginahimo naton para sa katawayan, para sa kayuhan sa tanan. Ginahinyo gid naton nga
i-limit natin ang pag-travel. Hindi lang din sa city, even worldwide. Kung pwede itong mga napiktuhan sa virus, i-limit natin kung mga non-essential travel, ligawan na lang natin. Action Rex, si Bacolod City Director Police Colonel Henry Viñas. Report kika sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Action, Eric Magwanag report sa Bacolod. Action, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eric, kadtuan ta si Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Angot sining proposal nga lockdown sumugod Lunes, March 30. Ini ginaproponer pa lang pero ti daw laban-laban gid kay ginkasugtan ini sang mga alkalde, kag isa lang ka alkalde ang hindi pabor. Hindi siya pabor, no? Anong botya ni Singganon niya? Ano yung plano niya sa kabuhi niya? Hindi sa iya magsugot niya nga ahaw isa ka alkalde lang ni. Hindi magsugot. Ti daw halos majority ang kalabanan na. Nga maggilisugot sini. Kagang pinaka-latest ha. Kay subong adlaw ginsapol ni Gob Balakson ng mga alkalde ni sa probinsya. Ti angot sa COVID-19 bla, ti probinsya may 10,454 na ka mga POMs kag 94 ka mga POIs. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Marek, siya kung natapos na rin ang president ni Negros sa Pagkakal Governor si Lacton, dari sa mayang Negros Vice President. Kaya ni Isang Republic sa nag-importante na sinapol din patawan niya angot sa lugar na preparasyon pang probinsya batong sa rin COVID-19. Binibinaklamo at Congress enhance community quarantine pati ganyan masunod na simana. Pero una, nag-mention pang gobernador na fixed action rate amo ang Lunes, pero ng Lunes, actually, subject pa nakapag-init sa pag-change. Hambal sa gobernador, mas temprano, mas Mayo. Mas temprano, mas Mayo. Kaya kakunan ang enhanced community quarantine. Now, nagsentro ang diskusyon sa basis ng implementasyon sa ilang kopyo mo, kundi ang korupyo sa mga panuwakan sila, wala nagpaparihog ang umpisa sa oras ba may arap pag alas 8, umpisa, kaya alas 9, may arap pang alas 10. Pero sa talaga pang sinapol, din kasugtan na i-uniform na ang pag-implementar sa kopyo, din kasugtan na reaksyon ulit, alas 10 mag-umpisa, tungkol alas 4 sang kagaon. Now, ang trabaho naman, budo kayara sa ikakasuman na kopyo para sa mga senior citizens sa minor. Ginatugyan ni Governor Lacson sa pase sa mga LGUs na kay dabo sa mga nagtrapat na mga problema kung implementasyon sa kopyo sa senior citizens ang minors ang nakakamalan. So ginatugyan ni Governor Lacson sa mga LGUs. Ang korupyo sa hindi senior pag hindi minor uniform 10 to 4 a.m. Now, silwan pa naman ang Germanton Action Rex na 14 dias na lockdown. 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 Ining implementasyon sa korupyo, preparasyon ini sa implementar nga lockdown, ano ba nga adlaw sa masunod niya simana. Sa implementasyon sa korupyo, 10 to 4 a.m., panilagan at sulit o nang nagalagan. Doon namin ang mga reklamo na bakon, doon namin plaktada, ang i-plaktar at i-final ante, considering enhanced community quarantine, o kung ang ginatawag man na
lockdown. Kung na-implement ang lockdown, ang makabo na kada pamilya, kada punuan, mag-ara sang pwede naman isa sa miyembro sang pamilya ang makagawa kung mayara sa importante na kalatuan, ang importante na action Sige kapitan na 14 days parang ang action reaction namo ang namo ang epekto, namo ang resulta, hindi ko lang niyag na ang Anong lockdown nga ginatawag? Anong himuon, Action Mar? Ang may inventory sa mga supply sang bugas, supply sang pagkaon, at supply sa mga kinahanglanon sa bugos na probinsya. Ilang patigayon ng pag-inventory, pagkila si action direct sa kantong una, mamalang pagpatuman sa uniform na Sofia sa bugos na probinsya. Ako na, dakwa mag-ara kang isa lang sa miyembro o isa o duha sa miyembro sa pamilya na pwede sa kanagutan na makagawa sa within sa period na pinang lockdown sa bugos na probinsya. Ari magaling ng tambong yan ang opisyal sa nasunod sa Bacolod. Galing kayo wag na magdugay si Mayor Linardia, si Vice Mayor Edwin Pamilyara, na nabiling na sa Gulaman, si Atty. Hotelito Bayakan. Lagag-lagag tulad ang question i-block pa rin sa nga maayo. Sige. Kay kada ang party mayara kang mga suggestion na din palayag mo. Hindi mo tulingon na parang ang party na nagtambong rin ay pabor sa lockdown. Mayara kang kapamatok. Si Foundry Mayor Jensen Pemilyara para sa iya, hindi ka magkubok sa kanong ginatawag na lockdown. Sino? Amo man ka ba? Si Mayor? Yes, si Mayor Jensen Pemilyara. San Enrique? Oo, San Enrique. Kahit pa lang ka ron, kumapit ka makagawa niya siya. Tapos sa babaw mo, ang kasyalom, mapit ka makapanaon mo rin makagawa ang kanang siyang interview. Hindi na kalupa si Mayor Halandoon, Rex Halandoon, may ato man siya kanina sundret, kanyin palayag na opinion. Iwagan ka lang ikaw na, trabahin sa action, ito sa sarili sa action para nila, kayo na rin gawin, ito sa nakalawin ka na, kasi ang importante na kanap, huwag yung patawag, medyo pa no, lockdown. Pero ang lockdown dayon gini sa Monday? Subject pala sa pag-change ang ilang adlaw nga Lunes, pero hambang yung daw election pa lang, mas temprano, mas mayo. So kasi pwede man ang Sabado or pwede man ang Domingo. Iga pa na lang, pwede na kami itagpo. Kung mag-implement sila sa lockdown, hindi man nila pagalang-alangon ng tao. Kag 1 week before, i-plaster na sila para makapreparar man ng tao. Amo na sa ang implementasyon sa Coffee, ang 24, amo na sa preparation. Ang 24 na? Yes, so ang implementation sa Coffee for minor, kung ako na siya, ako hindi ko for minor, Coffee, na 10 to 4, ang Coffee for minor, ang tigyo sa lisin, depende na iya sa pag-plaster sa oras sa mga LGUs. Sige. Sa mga sa, amo ginagin klaro din na hindi man luyag ni Governor Lacson ka mga alcalde na kultihon ang mga negosyanong silang Martes man subong aksyon may adlaw pa man nga pang pahibaloon ng tao tanan parte sa plano tapos ma-implement by Monday abi or next week na okay na siguro paano tani makon kita mismo ga alang-alang man. So, amo nang preparation. Mga ikasma lang na preparation. Until si patuman, yun ang nga na sila na enhance community quarantine. Nagali. Hindi sila
gamit o nasa pinag-enhance nila kay dalong sa Muslim ang ginagamit dari una Christian, no? Pero sa unahin na sugta naman na enhanced community quarantine pagmamang sa ganaplano nga lockdown. Dukangan sa ikaw na, report dito sa Magkapitolyo Provincial ang kaaping aksyon na malang sa Riboya o nasa balito na sa aksyon sa Matulog sa Radio. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Tikon magmarsyalo ang mag-lockdown ang probinsya, ti ang syudad dalasa na lang da. Ipabalon ta ng tao nga daan, hindi ta paglikman pa nga kuno amuni amo to para ka preparar, ipiuon na lang kung ano ang ginkasugtan dira, may lockdown o kun wala. Kay parang tao makahibalo na kag makainsyende sa 14 diyas yang preparasyon or 15 diyas yang preparasyon da. Makapreparar na sa isa pa man ka semana, actually Martes pa man lang subong. Pero ti ang curfew kagang ayo kabudlay kung kaisa no nga galang-alang ka man sa pag-implementar bla ay ang mga reports sa ato sini nga mga out of town reporters pakarunan talang nanoy may time patagaron sa hapon sa action reports afternoon edition kailangan ko sa tiyempo. By the way, basikon nakakita kamo kag nakahibalo kamo sini kay Ina Marie Acevedo. Kay Ina Marie Acevedo, palihog lang kontak sa pamilya ya sini sa Bangga Ramos, Dulao, Bago City, no? Kay nagapangita na ni siya. Kundi gani magpakigangot lang sa cell number 0966-830-6988 sa pamilya kag himata ni Ena Marie Acevedo. Base ko nakakilala kamo sa iya, palihog lang tapalimton kay ginapangita na siya sang himata sini, no? Kung ara sa samayong kaimtangan o kung diin kay ini siya ang gindala sang mga suspekto blang patay man to sa isa ka lalaki sa syudad sang Talisay na kaligad nga Marso 12 mga kaaksyon. Sige, may interview kita dita ni sa Iloy. Galing kailangalan ko sa tiyempo. Ni Santon Plus Herbal Coffee Mix. Sanay nga ito sini nga tirahon, no? Kaya importante ini. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Mga kakson, no? Nagaparelax sa paminsaron ta. Kag wala nagakurog-kurog ang lawas ta. Kag hindi acidic, no? Santon Plus Herbal Coffee Mix. Coffee wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag ang baho kag itom nga ilo. Kakasonya sina tungod sang Santon Plus Herbal Soap, ang habon sang bugos nga pamilya kag bugos nga barkada. Santon Plus Herbal Soap. Isa pagid Santon Plus Herbal Coffee Mix, Santon Plus Herbal Oil. Ini pamanyos ni para sa mga athletes, sakit ng lawas, ang tuhod, ang hawak, ang pusog-pusugan kang likod, imasad silang portion nga nagasakit tapos banyo santa, sang Santon Plus Herbal Oil, makaligad ang 30 tubtubi sa kauras, kan nami na sang pamatsyag mo. Kasulhay na, tungod sang Santon Plus Herbal Oil. Mabakali ning tatlo ka mga produkto sa mga sukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag sarangman mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyong apuluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Magbalik ang aksyon balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock.
Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo, hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo, hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo, hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo, hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone.
In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sini nga pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dili gilamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kaanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.